Mar le daoine agus mheabhairshláinte tá lean tacaíocht dí orthú, mar go minic ní bhíonn siad ag géirí admhail go bhfuil na fadhbanna mheabhairshláinte acu mar chiúlann siad gur leagadh atá an, agus nílas acu an dóigh le an tús a chur leis an cóir sin, agus ar bhair sin níl siad tá ealainn Abair le Január hain le na nósann sin na breisiú, agus go minic ní bhíonn muid Abair go leor leis an Abair sin a chur seach gan daoine tíomhlainn le codúlainn. Sin go bhfuil sort stigma ag buint le mheabhairshláinte a más daoine óga go háirithe lád óga sa lá tá nniuán. Sílan siad nach bhfuil siad abalta bheith caint le daoine faoi fadhbanna acu. Feicim sa é haon tá coppla cáirde agam tas agam go bhfuil imní orthú maidir le scrúdaithe, maidir le aon rudar béala agus margheallar an stigma sin ní heiglá a bheith caint le daoine ar béala agus bhailim a bheith seo chun cáirdeil mar dúirt mé a chóirt don na daoine a bhfuil ag strachail nó bhfuil ag folaint faoin na fadhbanna seo. De bhar na statisticí tá fadhbanna mheabhairshláinte ag duine amháin na sca cachar duine in éireann. Is deacar an aire a bhaineann le mheabhairshláinte a breisiú, margheallar na tuairimí agus mídhistansaí sothíocha faoi bhuithe go Dúin. Dar lomsa, caithfidh an rialtas oideachas níos fearr a thabhairt ar an tábhachtach a bhaineann le mheabhairshláinte. Comhairle sin, caithfidh siad níos mó acmhainní a chur ar fáil, mar tá níos mó servisaí chuirteareachta agus tuilleadh feachtas le daoine a chur ar neolalas faoi mheabhairshláinte. I Mhúrn níl go leor deanta ag an rialtas le dul an ghlach leis an fadhb de mheabhairshláinte a másc daoine óga, mar tá agam féin go bhfuil neart brianna an cos le brianna scoile. Dú haon tá agam gur chur an scrúdaí a Labhraíonn leis na gradán na chuirtear a fháil. Sílim má bíonn grúpaí tacaíochta an de déagóirí. Just a le teach le céile agus leirte céile faoin na fadhbanna mar tá agam go muid le sa bág cearna agus nó fadhbanna le agine go háirithe fadhbanna airgid. Tá agam go bhfuil muid le go gobar ó dú go dú dear na seachtaine a chun obair chun airgid le eil go háirithe le carna agus le ollscoil agus go fáil just síl sosialta bheith agad le a grúig eil nó inga eil so tá agam go brú ábhar óin leis an airgid eil. Go háirithe leis an na preisna le dosus. Sílim go dásaíonn seo go léir leis an oideachas, agus sílim maidir le cursaí scála agus curriculum scála gur thorga mé níos mó béime ar chuirsaí mheabhairshláinte agus go mé feicigh daoine ága cé náir le aire a thuirta mheabhairshláinte saca hain agus caithfidh le gáil má tá na fadhbanna sinna acu. Sílim go bhfuil cáilní agus gur sa haon maithaigh sin, sílim go siad mai ag plé agad smaointe agus agad fadhbanna ach I Mhúrn sílim go bhfuil fadhbanna le fear ága go háirithe margheall ar cineál rudí tar lína mar bhí me a caintfí níos luithe maidir le cineál farú leacht agus an cant seo le go léirte gálar ag daoine cos le Andrew Tate agus rudí agus sílim go bhfuil siad ag deanú nach bhfuil na fadhbanna céarna ag fear mar sin sílim gur thorga mé níos mó béime curtha ar fear ága go háirithe cant níos mó faoi agad fadhbanna.